Cyane. Neza. Kandi ibi international bidufasha kutuzanira amafaranga y'agaciro mu gihugu cyacu, abenegihugu bakaronka amafaranga, Uburundi bugatunga, ubutunzi bw'igihugu bukaja hejuru. Ndabesha? Oyo. Oyo Burundi whisky, Burundi, Burundi whisky, Burundi waragi, Burundi, Burundi whisky, Burundi, Burundi Simba, Burundi. Niyo nyene tugomba gufata batekira kubiheba bakirafise abanyama. DJ wagenda kumara namwe, nta kundi. DJ afise abanyama. Hapo wanaandika 0%. Sitakuelewa. Sitarudia. Hejuru ya. Okay, Sat-B, abanyamuyinga bavuze ko bagukunda. Sawa. Bababwira iki? Kandi ndabakunda. Ha? Ndabateye intege gushyigikira umupira w'amaguru mu gihugu cyo kimwe n'uburirimbyi, kuko ibintu bibiri bituma igihugu kimenyekana inzira nziza. Aha. Uyu ni Sat-B, amaboko menshi. Murakoze, tuzogaruka undi munsi. Ndashimiye cyane boss Polinari yazanye ngaha, mukomere amashyi n'akaruru kenshi cyane. Yeah. Nuko rero nuko babamenyesha yuko Bon, murabona rero yuko ari ibirori biteye ubwoba cyane rwose, aho twokwibaza yuko hariho ibirori vyokoroganizwa mu ntara ya Muyinga, bikoroganizwa n'umuntu w'imvukira ya Muyinga. Nk'uko murabona yuko ari ibirori byatewe iteka cyane rwose, umukuru wa FFB mu gihugu cyacu Burundi, hamwe n'uwurongoye intara yacu nziza cyane ya Muyinga, hamwe na Nibizi Apolinari asanzwe ariwe arongoye Crown Royal. Murabona yuko yoganije Crown Royal Coupe Champion. Aha tubabwira yuko rero ari ibirori bikomeye cyane rwose. Arbitre batangura ibintu by'Iburaya bijya murabona kuri televiziyo, muriko mubona imbonankubone, nimuzogora amaso. Bore twagira tubabwira yuko Iwacu Top TV nawe nyene ishimiye Nibizi Apolinari ukuntu yashoboye kuorganiza Crown Royal Coupe 2021. Twabwiye yuko Young Star hamwe na Young Star FC akaba ariyo yashoboye gutsinda amahiganwa yose, ayo igira ariyo igira ironswe igikombe. Reka mbere tabareke ko byinshi mugira mu byiyumvire. Uno munsi urabona yuko Young Stars izwi ikimenyekana yuko yatwaye igikombe, siko? Nabyo ariko ndavuga mu kanya ko ivyerekanye na media cyangwa se n'abamenyeshamakuru hari icyo bafashije, ariko ibyo byose bikaba byakozwe kubera imikorere myiza y'ishami ry'umupira w'amaguru. Les arbitres akariko. Mukaba mubona yuko bariko barashimira aba arbitre bashoboye guhagarikira rino higanwa, bashoboye guhagarikira rino higanwa, aho bariko barambikwa imidare, bahabwa n'ama enveloppe tutashoboye kumenya ikirimwe, ariko tuzi neza yuko aho bugururira baza kunezerwa. Tutibagiye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ngaha mu ntara ya Muyinga, bahawe umupira w'amaguru kuko tuba intara, kuko tuba intara, nk'uko ubusanzwe bw'ishami ry'umupira w'amaguru buheze kwizamuka ati hari intara zimeze zisize umupira w'amaguru. Ubwo rero reka intara ya Muyinga itange izo ntara ibindi bikorwa byo gushima, kwishima cyane na bose. Wafashe pale. Ushaka gufata ama image, iraka, iraka, iraka. Ushaka bashyire hariya, bashyire hariya. Oh, yes. Ngira ngo murabona ko ibirori bibandanya, aho kuri uyu munsi udasanzwe, ibintu byari biryoshye cyane, abategetsi bose. Haba umukuru w'inkino mu Burundi ari yibereye ngaha. Urabona ko na nyakubahwa Buramatari w'intara yacu ya Muyinga nawe ari ngaha. Bose ngira ngo murabona n'umuvugizi wa Young Africans nawe nihari. Hakaba hashikiriwe rero umugwi wa Unité, ari nawe wabaye wa kabiri. Ubona ko bariko barabuha ubushimyi. Iki gikorwa ngira murabizi, buba bwa mbere kiboneka ngaha mu ntara ya Muyinga, aho tweretse ibintu bidasanzwe. Ngira ngo muriko muribonera ko ari ibintu biryoshye, bibereye ijisho, abantu benshi batari biteze ngaha mu Muyinga. Mugabo uno munsi tukaba twagiye tubibona. Abantu bose umunezero ni wose, aho ku ma ekipe ariko aratanga ubushimwe ku ma ekipe yagiye yitwara neza muri iki gikombe Crown Royal Cup. Murabibona yuko abakinnyi bose bariko baraha udushimwe. Igikombe kiri imbere gitegereje umugwi wa mbere kugira ngo bawuhe, ari nawo umugwi watahukanye ico gikombe, ari Young Stars yo ngaha nyene i Muyinga. Murabona ko ibirori bibereye ijisho, birabereye ijisho cyane. Baracyariko baratanga ubushimwe ku bakinnyi bitwaye neza. Hashikiriwe ekipe ya Giteranyi. Ekipe ya Giteranyi bahamagaye kapitene niwe aje kugira ngo yakire agashimwe, aje kugira ngo yakire agashimwe nawe umugwi wabaye uwa gatatu. Hashikiriwe umukapiteni wa Unité, waserukiye umugwi wa Unité ya kapiteni ariwe Kizigenza, kugira ngo yakire agashimwe. Ino mugwi wabaye uwa kabiri kuri uno munsi muri kino gikombe Queen Royal Cup. Giteranye n'inzira ya envelope. Bakaba bahamagaye umukapiteni wa ekipe yabaye iya gatatu, ari nayo Giteranyi FC, ari nayo Giteranyi FC yari yakinye na Kazoza FC, yari yakinye na Kazoza FC. Arishikinga imbere kugira ngo bamuhe agashimwe agahawe na nyakubahwa Buramatari w'intara yacu ya Muyinga nziza. Ibirori biracabandanya. Meilleur akaba ari Igirundo Cedric, numéro 2. Meilleur joueur witwa umukinnyi yitwaye neza, Cedric mu mugwi wa Unité, yabaye meilleur joueur, akaba na meilleur buteur. Numva ko ari ibintu biryoshye cyane, umukinnyi yitwaye neza cyane. Uwo ni Cedric Mubona Cedric, yabaye meilleur joueur akaba na meilleur buteur icyarimwe. Numva ko ari umukinnyi yabyitwayemo neza muri Queen Royal Cup. Ikaba yateguwe na nyine perezida. Cedric. Urabona ko ubushimira kimuha. Numéro 24 wa Yansa Nishime Destin. Umuvugizi wa Young Africans niwe yamuhaye agashimwe k'umukinnyi witwaye neza. Merci Destin. Ekipa yitwaye neza ni Destin. Destin akaba no muri ekipe yatwaye igikombe, akaba nabo bamuhaga agashimwe. Ubona ko yabyitwayemo nawe, umukinnyi yabyitwayemo neza, ibintu biryoshye cyane. Cedric ndiye mchezaji bora, tena ndiye mchezaji bora wa hii Crown Royal Cup. Inamaanisha kwamba huyo Cedric ni mchezaji machachari mahiri wa kusupport, sijui kama wa kucheza football yake au Ekipe yatwaye igikombe ni Yansa, muyikomere amashyi. Koma amashyi makenya kandi babere cyane. Ekipe nayo ishikiriwe ni Young Star, umugwi nawe umugwi watwaye igikombe cy'ikombe Cup, shampiyona yabaye muri uyu mwaka nyine 2021. Murabibona ko bose bariko baraca ngaha imbere babambika imidari. Ni igikorwa twabwiye, ni igikorwa cakorwa bwa mbere ngaha mu ntara ya Muyinga. Murabona ko ari ibintu twahora tumenyereye ngaha, ubu twari tumenyereye kubibona hanze. Ibiro n'ahandi twari dusanzwe tumenyereye kubibona atari hanze, ariko uno munsi Muyinga murabona ko ari ibintu biryoshye cyane. N'umukuru w'umugwi, n'umukuru aserukira kabajeje n'ibintu bya fédération ngaha Muyinga, nawe akaba ari ngaha imbere, nawe perezida wa w'uwo mugwi, bakaba barindiriye igikombe. Bakaba barindiriye igikombe, urabona ko batanga gushangiriya, batanga kuryoherwa. Ni Emile, akaba ari nawe mukuru wa fédération, mukaba mukuru wa association y'umupira ngaha Muyinga. Murabona nawe ko yigereye ngaha. Akaba ari na secrétaire général wa New Oil. Ibirori biracabandanya, perezida na kapitene kugira ngo baze guhabwa igikombe. Akaba hasi baragahaye kapitene w'umugwi ari barakora ibintu biryoshye cyane, byamaze kuryoha cyane ngaho imbere. Tuhera ijisho kapitene w'umugwi wa Yanga Star na perezida w'umugwi wa Yanga Star, nawe usanzwe yahigereye. Igikombe cyatowe perezida, akaba.